Hami sian perhalado HKBP Sentosa Samarinda, pasahaton selamat datang dohot selamat beribadah, tusude ruas ni huria, naro mandohoti parminggota sadarion, tarlumobi turuas ni huria, na adong dope perjolo sahali, madohoti parmingguon di garejaon. Rap mahita menjagahon hatomanon ni parminggota, tabungoti ma parsaurata, dohot Tuhan debata, di bagasan dame dohot lasniroha, marende mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumepalangit dohot tanoon. Amin. Jahova do panondangi diau dohot hatuauku, tung ise mahabiaraku, nang pe marhoron-horon parangan akan namanukum au, dang dihabiari rohaku. Sada do naung hupangidohon tu Jehova, say ido hulului. Naing manian au di bagasan joro ni Jehova saleleng mangolu au, paiday daotku hinangdenggan ni Jehova dohot makalo mohosa. Haposi ma Jehova, pagomos, jala patogu roham, jala parhanalom Jehova. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amana marasiroha, hudok hami maulate tuho,
sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, sai rajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda hapurseaon nami, jala asalam badia parangin nami, unang marlidang binahin ni pertibion, asasahat hami, rabdohot akka na porsea di guarmu, tu hangoluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, ima patik perjolo sahatu patik napasapuluhon. Patik perjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jalan dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sombaon, manang sioloon. Patik patuluhon. Ndang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Di naonomari ma ulah hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba di Batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mengebati hutam. Ay di na onomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni, ido umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianani,
jala diparbadiai, patik palimahon. Ikon pasangapommu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paunopon. Unang ho mamunu, patik papituhon. Unang ho mangalakuk, patik pawaluhon. Unang ho manakko, patik pasiahon. Unang ho olo makatidakon, hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha pandok ni debata taringot tu patik na sapului, ondo. Audo Jehovah de Batam, ninna de Batata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro disundut patoluhon, ro disudut paupaton, pinopar ni akka na sugoro hadiau. Alai asido rohaku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roh hadiau, naso mangalaosi patikki. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Marende mahita. Topotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suhatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi, di bagasan hajahaton dohami tubu, jalandang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut na do hami manimbil sian akka dalanmu, masay godang do pangalaw siyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala denggan ni basam dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalaw siyon nami, say ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maruham di dosa namin na gudangi. Amen. Tabigema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah, unang ho mabiyar, ay audo siluluhon ho, nung nga pola hujow guarmu, au na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende mahita.
hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion natar surat di 1 Samuel mamuka mesian bidutolu ayat nasia sada 1:10 tajahama marsorik-sorin. Dungi uju si Samuel na bajari marhalado di Jahoba di jolo ni si Eli mahalma di akka ari hatani Jahoba jalandang adong sadia pangukapon. Ndang do pemitop ianggo palito ni debata, jalanung ngamodom ia si Samuel di joro ni Jahoba, hajongjongan ni poti perbadanan ni debata. Jadi jojo ma Jahoba di si Samuel, gabe rido iba nama idama di sondoahu. Dungi marlojong ma ibana tu si Eli, jalanin nama, idama di sondo au, ay di juho do au, alai di doksi elima, ndang au manjuho, mulak maho mangulahi modom, gabelaho ma ibana jala modom. Dungi diulahi Jahoba manju si Samuel padua halihon, gabe hehe si Samuel, jalalahu mandapoton si Eli, jala di dokma, idama, di sondoahu, ay di juho doahu, dungi na si Eli ma, dangahu majuho, ale anaha mulak maho mangulahi modum. Alai ndang dope ditanda si Samuel Jahoba, jalan ndang dope pinapatar tu ibana hatani Jahoba. Dungi diulahi Jahoba mamaju si Samuel patolu halihon, gabe hehe ibana jalalahu mandapoton si Eli, jalanin nama, idama disodoahu, ay di joho doahu, jadi mamotong marohani si Eli, Jahoba do hape mejo doli-doli. Jadi ninna si Eli matu si Samuel. Laho maho mangulahi modom, molotung jou-jou diho dohonommu ma, makuling maho ale Jahoba, ay mangingani do naposomon. Dungi laho ma si Samuel, jala diulahi modom di inganan na. Roh mamase Jahoba, tidang disi jala jojo songon nagabi. Oh Samuel, Samuel, gabe didok si Samuel ma, makuling maho, ay mananginangi do naposomon. Ido sahatna, martua do akka natu mangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amen. Marende mahita. Ta hati dakom ma ha porseau tai songon na
hina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok pertibion, rap mahitamando. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau huddul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot ni hasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabige matikting na masa dihita sa darion. Shalom. Titing, Huriah KBP Sentosa, Resort Sentosa, Samarinda, Minggu, Paduahod Dung Epipanias. Di hari Minggu, tanggal 14 Januari tahun 2024. Topik ni Minggu ta, Yesus do anak ni debata, Jala Raja. Naparjolo, ruas nama ulang tahun, Hobar tu data na masuk tu huriata, torop ni huria na marulang tahun di bagasan minggon, godang na 40 halak. Hata ni dibata imanatar surat di Puda 10 ayat 20. Manang ise nama ratiatehon hata ni dibata, jupangan na denggan, jala namar haporusat tu Jahoba marulitua. Tu sude ruas ni huriata na marulang tahun, hupasat hamima, selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani, huhut nama masu-masu. Napaduahon, persembahan amplop dana pendukung program Huria. Sadarion di permingguan manogot, Arian dohot botari, tapatupa papungupelian amplop dana pendukung program Huria. Pinangidohon partisipasi sian ganup ruas. Napatuluhon, ibadah sekolah minggu. Mamukka sian minggu tanggal 21 Januari 2024, permingguan sekolah minggu aktif songona somal. Permingguan sekolah minggu manogot masuk pukul 7.00 wita. Dohot permingguan sekolah minggu Arian masuk pukul 10.00 wita. Napapaton, kegiatan kategorial. Hobar tu kegiatan tahun baru, kegiatan kategorial dibuka siang minggu tanggal 21 Januari tahun 2024. Napalimahon, laporan keuangan. Penerimaan tuhuria 45% ditambah non sentralisasi. Godangna 11.154.600 rupiah. Tu pusat 55%, godangna 14.410.000 rupiah. Tu pembangunan 7.505.400 rupiah. Pengeluaran Huria 330.220 rupiah. Tu pusat 14.410.000 rupiah. Saldo kas Huria per tanggal 10 Januari 320.529.000
rupiah. Saldo kas pembangunan per 10 Januari godangna 21.077.637 rupiah. Saldo kas kategorial per 10 Januari 1.230.000 rupiah. Jadi total nih saldo kas keseluruhan 350.826.127 rupiah. Napa-nopon almanak jadwal organis dan prokantor dohot titing parhepengon boy mataida di lebarat titing naung diser di Hitaganup di sektor ta di paso-paso tuhat tama huriana sonima titing di huriatta molate. Ta pasahat ma peliata tu dibata ima pelian sada A dohot sada B tina marende mai ta pasahat marende mahita. Jesus Christus Hidup Raja Binabakin di amana Manggugur di sasune Manggugur di sasune Tes, damai ni di batana sumurung.
sian saluhu naroha. Ima mangaramo ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata horas madihita saluhuna. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion imanani enetsian evangelium Johannes bidusada mamuka sianaya 40 150 sada. Ujahaon madihita amanginang tapai utihut ma di bagasan rohat tabe. Songonon ma didok disi. Torang niarinai dinanaing lau ibana tu Galilea jupang sama si Filipus. Dungi didok Yesus ma mado ibana ihutom maaw. Alai sian Betsaida do si Filipus imahutan ni si Andreas dohot si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok ma mado ibana nunga jupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat patihi jala na pinabuan yakka panurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret. Dungi didok si Nathanael ma mado ibana tung tarbahem marona denggan sian huta Nazaret. Jadi didok si Filipus ma ro maho marnida. Di ida Yesus ma si Nathanael ro manopo ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana. On ma sadahala Israel nasitong naso marpangasi di bagasan. Nina si Nathanael ma mado ibana. Siad dia itadahuau. Dungi dia lusi Yesus ma ibana. Hui dadoho ujudi toru ni hawarai ho adorang so dijou si Filipusi dopeho. Dungi nina si Nathanael ma mangalusi ibana guru nami ho do anak ni debata ho do raja ni hala Israel. Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana ala hudok tuho hui daho ditoru ni hawarai ubahen na pursia ho idom mudope na sumurung siani laus nin nama tutu si tutu do na hodokot tuhamu idom muna do mukkap banu agijang jala manai mijur akka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai. Ima saha ni turpuki hurian itu hatta dihita saluhu na amanginang marsuara do topik ni mingguta sadarion nama dok Yesus do anak ni debata jala raja. Topik ni minggui khobar dui tu pakatidak konon ni si Nathanael dung pajupang nasida doho tuhatai ima Yesus Kristus. Jadi dia menyaksikan siapakah Yesus adalah anak Allah dan raja ala dung pajupang dung makatai nasida. Kaget do amanginang si Nathanael. Buasa kaget ala partinadaan ni Yesus Kristus tu dirina. Hape sohiado pe pajupang. Asura rupani songok kitai hita pera kaget do. Pajupa kita do dongata na sohiado pe pajupang. Dang tatad da imana. Jala dakyado pe hita makatay do imana. Dang taboto do pesong dia bayong. Alay dung pajupang do tita hutad da doho. Nyod do amang mo, nyod do inong mo kan? Anak si payopak maho. Tubu ni borom maho. Nasahod do tibom inna.
umurmu noeng nasaon. Jala na burjuak ko marminggu, dakya ho margabus. Bah, ayo lu tong kaget tita. Pastilah kaget. Topui tadda jolmai hita, hape dakya do pe hita pajupang do nasida. Jala pas musedo na pinatorang nai, dohot nomor ni si patut tapi botoy mana rupani, dang salah. Asa siya turpukot tayo da amang inang bahwa hola Jesus do Tuhat tay anak ni debata nagabiraja di hita na paling takas manada isi do hitaon. Asa partinadaan ni Tuhani maradopok kita sa luhut na sahat tutikyope manangise pejol mana di portibion dakola partinada Asia dulu. Bukan hanya kenal nama, marga, alamat, dan nomor handphonenya berapa. Dakola di si. Alay daw ubagas ditadda Tuhani dohita. Amang inang pas matutu. Songopad dohani istilah na jojo tabigi. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang, maka tak cinta. Tak cinta, maka hancurlah kita. Inakan na pusoy. Pas dopat dohanon memang, siya dia do tubuh holong. Di tonga-tonga tak, antara aku dan engkau, bagaimana mungkin tumbuh kasih yang goso marsita daad dope. Dang mungkin hira daudui. Dakyado pehita marsiat toan. Dakyado pehita marsipak kulingan. Tagamon matutua manginang tubuh holong antara aku dan engkau. Manang songoni hita dongatay hira na jarang ko binigay. Maka nariko marsitadaan. Isarana songonaw ma margasinaga aw. Dungia dong mesom margasinaga di huriat tong. Di do imana ma kedata do pad ditay hindi mana kan. Dungi parnijabu boru rumah pea situ morang. Adong resom marga situ morang dido ibana ma pamurot tado pad dita sinagay suruh jay buat testain na kan adong gutong songoni na madumbu honaw boru pakpahan adong som marga pakpahan adong gobernak kaning tulak kuroy song dungi Roma idok matulungan na beret tado pad dita sinagay ay suruh jo sa tuhor sigaret tayo na. Jadi dang na rupani dia. Cuman holas sianipe budot tong tubuh interaksi. Budot tubuh gabe hangat dang ngali-ngali. Pajonok-jonok alay dang marsyatoan. Hudul rap alay dang ulo marsijalangan. Jadi apalagi hita halak batak. Godang haonanna. Sipata nasodong peho haonanna. Pinahona-hona ma. Buhama asadong keterkaitan. Adong marupani marga silalahi na hebat. Uludot tong buhama asahona. Ay madah tetangga na merong ko marga sinagamang na berjuan jadi senima parhonat tadain na ka. Pinahona-hona buhama sahona. Jadi siya ni interaksi tay amang inang buhidoy patubuhon. Imataringot tu na masih haholongan tara au dohot tamu saluhu na hita duak kadongatta nang ditonga-tonga ni parsaw. Imariko na marsitadaan. Jisyani patubuh holong. Patubuh interaksi. Apalagi di tonga-tonga ni Huriata.
Alay amanginang taingok ma. Yang go partinadaan ni hita jolma terbatas do. Pasti terbatas. Boy do tatadda do ngatay marpulu-pulu tahun mga tatadda. Alay belum tentu taboto songod dia roha perbagasan na. Bagaimana hatinya? Kita nggak tahu bagaimana. Songod dia rupani strategi ni imana belum tentu taboto. Molo pe saya dong madok ngahutadda anggoido sian a sahat tujetinna si palesem boy. Buat gabi si palesem ala songono na manginang ay ganop taon bertumbuh do zolmay. Bertumbuh, berkembang pola pikirna, pakatayonna nang songonia kapabahenan na pe bertumbuh berkembang seiring berjalannya waktu. Basongoni ba ma? Muluju dana katong itadadungan iba songonon. Anggon wae ngatong. Beda itong ipasarupahon ni mana. Songoni do nang hita pe to kaya anak kota. Anak tetaplah anak. Alay dung lemleling ikut taparrohahod do. Memang dia berkembang. Bah, ngamalu HP anak kon. Ngay butuh HP maduk hata. Bah, ngamalu HP. Ngabuhi HP mana sono. Jejumo jotado manginang partinad datay sebatas sholat di luar. Di duru. Isarana tatadday mana di gowarna. Tatadday mana idia hutana. Alaido bahit terkadang masa persoalan antara dia kaparsauratay imana doho dongan nai terjadi persoalan ala hurang gope partinaddaani. Mulung nga masa tadaan yan, dang masabi hatsi ni roha. Dang masabi batchut. Dang masabi tersinggung masuk na. Alang nga binoto rohana. Muluhudo songononan nong hatsi do rohanon. Jidang dohonok kube. Muluhudo songonon ba las do rohane. Alay aladang marsitadda addope salipad do mahatana tuak kadongan nai ujung nga terjadi ma ketersinggungan dangi jaga ho perasaku la hulo penggoho inna muse metung anggon sima terjadi ma perbadan. Jadi partina datai terbatas tuak kadongata. Makanya doa manginang rambut sama hitam hati siapa yang tahu. Tabereng jolmay sip terus hapi di punguan pas arisa punga marga. Torop dunia ni simak kata-katai. Dungi tado ma anggo amatay parsi dome mangi nitama. Hape ubayan nasib amatay dongatay ala memang ngamalay mana. Ala hidung butong baru pesungon nagugu suarana. Hape tado memana na parsip. Ala namaledo, di mulu tabereng pizulmay sesib terus ulo do ala namaliatong. Tabereng makadongat taya manginang sirami daw buhina. Gajang misena sahiraijuk. Dungi tado ma pareman do rawayong. Habe dung nyakupan suy na malabok na. Suy na maramah na. Hape tadok manakaning pareman. Ima alasya duru dope. Partinan datay. Godang gosongonia manginang. Siapa yang tahu hati manusia? Ay unakon aliale. Terkadang na di keluarga pe olo do sipata aka amata, aka inata, dang dope ho iboto
sungod dia rohani perbagasan ni amatay manang roha perbagasan ni inatay. Dang marsiat tusad di roha, ujung nga terjadi persoalan di jam. Adong masa da keluarga, saya unang masa na si songonom memang. Sada keluarga, naung marhasohotan 25 tahun. Tengok dah, 25 tahun nang berkeluarga na sida. Di sadatik ya manginang roma tamu ni keluargaon pemuda-pemudi na dihutai nang patupa kegiatan Natal. Jeneng mga lului dana alehuhu madibuan kalender asa dituhor keluargai alai tutu harak rohanyak kanaposoon balgama ilean. Bohama na mga luluidana. Tulang, amang, inang, namangido pangurupiat dohami tuhamu. Jadi kegiatan natalodak kulan ibadah. Upatu pahami do sosial tu panti asuhan. Upatu pahami do nang aka kegiatan kebersihan lingkungan. Doh akalan na asing. Jadi ujudi makatai na poso itu amatai ba songon na tertarik do matom mabegiatong. Ala dipangido do dana pangurupion tu keluargai. Las rohanya matay jala dibereng kanaposoon odo generasi penerus dihami. Jadi ikon nirupat doon. Jadi memang teradong ko si panggarunnya matao si pata. Jadi didok matunatay madipos ngaro naposo ni hutat taubah nang mabain kegiatan mga luluidana na sida lem maju 7 juta na. Jadi mabigay na 7 juta inat taon ba songon na kaget mana pitor songon na belga ulu ni inat taon mabigay 7 juta bohado manyumbang 7 juta na rohana. Gaji P2 juta 800 do sebulan neng majubang 3 juta. Ima padok ni rohani natay di bagasan. Alay ba didok mak nangit tu amat taon. Ala dietong-etong imana memang hirana so masuk do. Masak manyumbang 3 juta. HP padapotan sorong na say sebulan. Didok matu amat tay toy mapa. Ay pabelgahu doi 50.000 piate inna. Memang siya 3 juta 50.000 kan asongon na mabel. Ala dido rohani ang wakay na kan malo-malo do maretong. Apalagi soal manaba-naba, apalagi makalihali, alang umabagi-bagi hira songon na so ihuto na sila do, apalagi kay na. Jadi ba bohama tutu amat taon aladang siya hata tinatay memang bakit masih panggaron na dah asawa to mo madipos ni onak kana posot taon ayo don nonak ka calon gubernur calo pejabat akacamat donan nong akapalisi tentara dua kapadita halakod don nong generasi ta jita dukung ma. Alem mo lo pedang tolak mo mga let 3 juta, lemma 2 juta siya rato sinna. Jadi ramur-muruti do memang. Jadi, bah, idea do naing. Saya pinikir manang sa dia, hape murutik, muru 100.000, gabi 2 juta siya ratos. Jadi itong-itong inataw ma, memang dang masuk do pe. Dang pas apa gudak kudoi narohan. Ala baro mamusay na to banay tensi na tong lagi godang pengeluar pa ay suntuki banwaing ay palagi air tahun to emak 100.000 matalian pitor diketu inataw pak ay mulonggang diketu akay na kadang gue biniose
ina may sahatuna sursar petanon ina man namasa. Jadi 100.000 may layan, siya 2 juta, siya 100 na nidok niya matay. Jadi siya ni mamanginang ala dang sahata nasida gabirara madaba amat taon. Ala ni subbangani dido imana ma tinatay. Memang mak dipos duku rimang-rimangi 25 tahun kita merumah tangga. Kesimpulaku memang si huli mangging gohain neman madaba. Jadi dalam bupak kateono nala sampai hudul dua matai madok. Jaladak kolani. Ai saru padu hamu sude. Tolu hula-hulai. Oh pak paribani. Doh amang simatuai. Memang dung hu pikir-pikir. Ai si huli mangging gua musaupu. Ai neman. Jadi saat do tu saupu. Ngalamu rara atong. Aladang siak hata. Naik mamusitin sinan taong. Pitor mertudu-tudu mana buti tu amat tay. Asa botommu dapat di pos. Unang lomo-lomo makata itu ang. Ingot. Dang nasorong nozui manadangnya tu jabu uju poswawin na. Akka tentara, akka polisi, akka pengacara partoru padita Roma nopo tau dak lako ini mana rupan. Ngerima, lemu dalam tong. Eka sayarong gosongoni, molo terjadi persoalan yang keamatai natai jebu, olo ditarik-tarik tu budi. Apalagi mas soal mantan, anggon na bahaya no malo soal mantan. Songoni may natai, dakolako tikimano po tau, godang na siya po toho. Jadi mangamuk mamusia matau natong, ang alam mo itarik tu budi, itari imana mamusia itu budi. Anong paguraku hatam? Molo pinikir-pinikir. Nung 25 tahun kita marumah tangga, naujira, au nasohodo rokapu, ini man. Au pinasau naujui borusinagay, huro harang songono parngulwakun de mana. Jimantan na huro naujui borusinaga. Pidang ibuti mana borusinaga katonggo. Jeronggo amang songoni. Ala hal kecil dang marsyat tusar roha, ujungnya terjadi persoalan. Gabe rarat di rarati nasopolan yan nyatoan. Ala boha, ternyata imariko ni perkenalan on. Imariko ni namarsita dano. Bahaya na molodang takas tinada. Diaw molo pertangyangan. Ada orang so masuk pertangyangan situa sektor husuku do keluarga. Isi do keluarga. Ala si patau lo dope dang tinada dakya dope makatai takas holan sehe lo dope sinukuma ke situa sektori. Isi do amang keluarga piga do yanakonna jala ngaboha tahe sude. Adong gope hala amangi buasa dak kay dadi partangyang ano besinukod dotong so tung pili tangyangi tinangyak ko keluargay hape sala say tinangyak ko boruna hape dang adong boruna o dotong say tinangyak ko rupani pahupuna hape dang marpahupu rupe dang naman do sala tangyangi alay pili memang tangyangi. Jadi riko masih pertinadaan perkenalan. Asal nang terjadi perbedaan. Au nang marsita daat takas, datung mungkin terjadi ketersinggungan. Datung mungkin terjadi kesalahpahaman. Ngamar si boto roha. Akamata mulu-ulu si pataku ko suarana inatayat tong alangay boto. Adang pula huwalusin no ni, tay mapinasi ma, luzan non si doy inna, dung luza mangamay inna mo siya.
Alangai boto dang pole yalusi. Adong gusi pata bah marsialusan. Marsialusan di jolon yak kaya anakku pe marsialusan. Dang majaga hadameo di tong-atongan ni rumah tanggai. Alania manginang molotei dama memang ima kebatasan ni hita jolma. Keterbatasan kita juga kadang ingin memaksa asa itadda hitaon. Alay taida mahobbar tutur pukon isido natakas manadahita bagas sian sudi jolma di patorang marhite hata ni debata ima Yesus Kristus anak ni debata raja si paluahita. Asa hudul pehitan waing Tuhan tahu apa yang di hatimu. Bagaimana pikiran kita sekarang. Tu dia do naing pikiran tom melayang-layang gon waing angko hami dak kuboto hami no ni. Do ngatedang taboto i. Tetapi Tuhan tahu itu. Asa diboto Tuhan itu amang nadi rohami. Pergumulan mo waing maradopon yanak kommu. Tuhan tahu itu. Molope mekelekel hoinang rapak dok akadongami. Dia katong-atongan ni parsaurammu. Alay sa sitong na pojok do pikiranmu nuaing. Dakya di hata hokko itu akadongami. Dakya di barita hokko tu manangisepe. Asing ni Tuhan ni. Tuhan tahu itu. Alani mulu Yesus do. Anak ni di bata. Jala raja di hita. Atong takas ma. Hitaon saluhu na manginang. Mangauhon. Hata ni Tuhan Yesus madok. Ihutom maaw nina. Ikutlah aku. Ayat 40 di ujung nenak kaneng. Ihutom maaw. Inna Yesus. Tu si Pilipus. Dos songon bukwet detay. Hibul rohaku. Tu Tuhan Yesus. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Dangoluau sumurut be. Jadi hibul. Dang sumurut. Ayat 40 parjolo iduk tuhita. Ihut tonao ninna Tuhani tuhita. Atong tay hutto ma Tuhani sian bagas rohat tau nang sumurut unang ganggu ay iba nama nagabi dalata mangihuto Jesus amang inang jadi dakkolan sebatas di parmingguan dakkolan nate tanda kutip dakkolan sebatas di parmingguan dakkolas sebatas ringgas rupani di partangyangan. Mangihuto Jesus dang songon na mangihuto pungwam margay. Mandaptar hita dungi masuk gabi anggota. Ro manang nasoro muka lonong lomot tamesi daw. Jimolo takas do tay huto Tuhani atong takas manang tahatid dakon. Hinabalga doh dengan bahasa ni Tuhani di ngoluta. Saksikanlah keimanan itu dengan tegas dan yakin teguh tanpa ada keraguan-raguan. Manangi dia pehita karejo. Manangi dia pehita di paujak Tuhani. Apalagi songok kita di luar pangaratuanon. Ay muluadong na tardidi di huriatta. Apalagi molotorok na tardidi. Memang sian pangajarion poda ni huriatta. Aladang dia tu sidak dana hoddo pe haporsion nai majalo padidion na badiai. Tutu haporsion ni natoras dotong. Maboan
yanakonna lahu si pakeon majalo padidion nabadia tu anak nai. Ido makana padidion nabadia ikon natoras doro. Ala imana do na pengganti iman jo bahasa na umura tudak danahong ala da danahong dang nyatu si manangah dope. Ido bahe malota adorang so di jalo ulau padidion ikut jolo maka tidak ko kapursia dotong natoras. Ala torop sayolo do rupani sanak kanatorasi natoras tidak danahi asal ibadok kata hapursia ni. Ah porsia ala sohabe genat to. Ale mulu sahala nang guitong baru pisongon na keringat dingin. Ido paingot doi. Unang adong nalipsi ngate. Molupe 20 kakahamu ison nama dohoti ulau padidionon takas do ikut tahati dakon hata hapur sotai. Ala boha hapur sio munai do amanginang. Nalahu si jaloon di parmingguanon uju di hati uju di buah kamu yang nak komunon tardidi ningom. Adong nasi songoni. Adong nalipsing, adong maon na saponggol, adong maon na sojelasi padokoni, alarak kabuto wakape na rohana. Jadi ikutlah aku, inna Tuhani. Mangihutod Yesus Kristus amang inang, riko matong disi hasatiaon. Bohado hasatiaw tatutuhani diragam ni gulmit ni ngulu nata adopi. Lumubi ma di tahun 2024 naung piga-piga hari, 3 minggu tabolus. Moloma sama akan namasay di keluarga ta. Bohado tutu. Sumurud do hapor siyaw ni manang lemu tarida. Moloma sama amang inang dang marutuk ko diak kausahami. Hape ngalo jaho pature-turehon. Ngalo jaho padinggaton akka usahami. Hape tupur mak modal pedang mulak. Bohado tutu. Songod dia do hapor siyotai sumur do manang nadang. Moloma sama naso ni halomohon ni roha isarana parsahiton renge muse sahiti bohado tutu lamu sumurut do arong go gawe sumurut aro je ujulas rohana isi dotong rade rohana madok mauliate alai uju masa masih taonon sahirana habi maha porsion nai. Songon upama na pinatorang ni Jesus Kristus. Boni na sinabur hotu tutano na batuoni. Dohotu semak duri. Habi ha porsioni nani hapiton nya ka persoalan ujung nga dakkay dabe. Jadi mengikut Yesus bukan hanya soal romar minggu. Mendaftar gawe ruas ni huria dakkolat disi. Alai bagaimana kita setia terus menerus kepada Tuhan di semua yang terjadi di dalam kehidupan kita. Jadi dok matuhitan waeng molo Yesus do anak ni debata jala raja di hita tahati dakkom mai dungi tajalo mahatani Tuhan nama dok ihutum maaw. Amen martang yang mahita. Pinuji ma guar muale Jehovah. Napaingotok kami marhiti hatam. Holan hodo natakas manadda hami. Sahat tu roha perbagason nami.
naso diboto akka dongan nami, naso diboto akka jolma manangise. Alai diboto hodo songod dia sude akka nahurimang-rimangi hami pergumulan nami, pakirimon nami, ala hodo debata nami, hodo Yesus nagabe Tuhan di hami, namanada hami takkas. Ay songonido ng partinadaammo tu si Nathanael. Namabain tarsonggot rohan ni si Nathanael. Gabe timbul ma pagkatidakonon di roha doho haporsyon na jala takas manang nasida manghutok ko. Sunguni manang hamil Tuhan. Diragam ni namasa di ngulo namyon. Takas ma huhatid dako kami. Jala huihutok kami ho Tuhan. Saliling di ngulo namyon. Pinuji maho ale Tuhan. Natoktong mamasu-masu. Hami saluhu na ruas ni huriam. Seramoti ma sude hami ganuk marsada-sada. Lumubi may dilas ni roha ni piga-piga ruas ni huriam ala toktong di parmudu-muduho ngolu ni nasida marhiti nataba umurna sa taon imaka ruas ni huriam na berulang tahun ima nasa minggon godang nga 38 halak 40 halak asi marohamali Tuhan say odihon manasida disudiak katangyang na disudiak ka na pinangidona marhite-hite haporsyaon na tugu maradopoko patulus ali Jehovah say lamgadama pasu-pasum di ruas ni huriam na berulang tahun apala di minggon Ali Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Upagong gupok kami manangulo nami tuadopammo. Lumubi mapakubasyon ni huriam. Ima mamukka tu 2 minggu na nengro. Nang sunguni akka pakubasyon di tonga-tonga ni kategorial ni huriam. Mardalam may Bartolomo ni Roham songon na pinatupa di taon-taon ng salpuy. Asa lamutu retana, lamutu hobas na hamiruas ni huriam. Minamarsaur di tonga-tonga nyak kaganup punguan kategoriali. Lamar sangap guarmu marhiti pakubasyon ni marmulia ho. Natau gabelas ni roha di hami saluhuna. Pasu-pasu hami ale Tuhan. Isudiak ka rumah tangga nami. Keluarga nami. Nangakagoparan ni ruas ni huriam. Karena tua-tua nami. Pungual lansia. Sola gracia. Say homa Tuhan namanggonggom. Ngulu ni nasida. Todina. Asahok marhapurusan. Manoktong maradopoko. Atong sahat diho mangulo nami ali Jehovah. Urasi hamisian hadusaon nami ala ni Jesus Kristus martangnya kami. Amen. Mari demahita huhut pasahaton peliata. Sayo raja lama
martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua ginjang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na molutus. Upasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Masupasong may jalaramuti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harazaon mo dito nga ni huriam. Doho di portibion. Uhay marohanami marhiti hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mulianti tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua ginjang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaon mo. Si saut malomo ni roham di banua tungon, songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadaryon, hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tuton di munabe. Selamat hari Minggu Madhita.